Pauchapna nei ka pauchap i tiu. Vanchung sâng pen um, hepina leh chitna dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah nangma biakhawm ding ah ka hung nau thilpiakte, nangma chanvote haw tawh, keimau mimal mal ah damna hisêlna pha tawh nangma bia thei dingin kamau lei puikhawm a, la min lopi chawihoina in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tuzan hun ah hin nangma thutak thiangtho gen ding ah kisingsa ka hinau hin, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gen daw, ngaitha daw ka na chute haw'n le la thutak cha hi bang tak ah pom thiam, hethiam thei ding nang in panpi chiat ding, ei panpi chiat ding la panpina ka don kit uh ahi. He Pa, ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui in nangma'n ei holimpi chiat in ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a la ziak, bung 7-na, châng 21 ah kipat in 23 tiang hi hun tak sâng tel ding un sim le hin uh ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a la ziak, bung 7, châng 21 ah kipat a 23 tiang. A pêk ah chun pêk sawmna nuai ahi. A tawpna lam ah pêk sawmna nuai. Chanchinpha Mathai in a la ziak, bung 7-na, châng 21 ah kipat a 23. A pêk ah chun pêk sawmna nuai ahi, a ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Lalpa, Lalpa, ei ti taphot vangam lût ding ahi ziang pua, ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi. Zia ni tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek un, la min in thilmak tak tak le ka hi sek hilo a hem? a la ti nau. Himaleh, keima'n a kiang un, Nang uh thil gilo hite haw, ka hun hekha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti ta'ng ka. I Bible châng sim thâknau chu i hetthiam thei ding un Pa'n i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen la. Sunday School Union lamte haw la sa ding ah kiguat leh hung ding u leh, hung tam ma ma ziang u, kipâk um ma ma ziang a, thanop le a um a, maban a le, nu leh pate haw'n pan i lâk u, a tam thei pen, Pathian thu i zil theinau ahi ziakin, chate haw Sunday School lam ah ngaikhawk sêm sêm ah, i un le pan i lâkpi ding hi doi um ma ma ziang a, tu tiang ah i pan lâk dante i mu leh thanop um talua ahi ziakin, maban in le pan la zel hitiu ti hi ka hung chial nopna ahi. Chuleh hun nunung ahi ta, rapture le nai ta ahi ziakin, ti ding hin a, Pathian min a kipawlkhawmnate haw mi tam tak maite haw'n ngaisak talo, lunglut talo, thanuam talo a um lai u, eihaw zia gual ah chu ngaisak thei ding hun pha phat phate haw nei i um hi, man tam ma ma ziang, lopi ma ma ziang ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Tulai in natna minthang ma ma ziang a um a, zia natna chu a min le sua hak khat le hi'ntin, ken le ka sua thiam ngai pua. Ziaziak a natna vei hi mi tam ma ma ziang ta, mithi le tampi um ta ti hi mite'n a la gen u. Khenkhatte haw chun ei gen dan zat chuam chuam in le a gen u. A bang chu hi ziang taleh, ei uh Khristiante â ding ah chun ni khat ni leh thi ding tho i hi ziak ah chun bang natna chu hi ziang taleh le a khawk pua e. Khrista neilo ah, Lalpa, Lalpa ti kawm ah, nang uh ka hung he kha puai, i thi ni tak leh Pathian in ei ti khâk hi ding hi lau um ma ma zing ahi ziakin, tuzan hun ah hin i Bible uh thupi kipiakna chun eima kithepna a ti. Zia eima kithepna kiti chu thupi a mang in Pathian thu tamlo cha genkhawm le hin uh ka nuam a. Khristian khat ka hi kiti, eima leh eima lungmuan kipiak gua, eima leh eima lungmuan kipiak gua ah, vangam kai leh kailo ding le eima ngaituana, eima kigel dan ah kha koi a. A châng leh vangam kai ding ah kikoi a, a châng leh vangam kai zo lo ding pawl le kikoi zel. Eima leh eima kithem ah genthei tak ah um khâk thei ahi. Zia hi khawvel ah i dam sung ah thil i tuak ding ah lau um pen pen chu ahi. Sakei savom sanga tuak sâng ah le lau um zaw chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Coronavirus a ti sâng ua leh lau um zaw chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Cancer natna sukdam theilo a ti natna sâng ah le lau um zaw chu zia chu ahi ti tuzan hun ah hin hedok thak le hin uh ka nuam ma ma zing ahi. Khristian khat chu kiti eima leh eima kithem ah hung vêl gen kit ding ka. Vangam chia leh chia lo ding chule eima lunggel, eima ngaidan ah kha kikoi kha sek ah, a châng leh vangam kai ding ah kikoi, a châng leh vangam tung zo lo ding ah le kikoi kha zel, kigel zel. Tichu eima leh eima kithem ah bangchan hem pan i lâk zaw tâk ziak ah kha kai nang ka e ti haw vel ah kithep lungdam ham ham guat pen kha tulai natna minthang ma ma ziang. A damdawi a mu nailo uh maw. A natna le, a virus le a dik tak mu zo lo ahi ziak uh le hintin ei gam mite haw'n, Manipurite haw vang vang chun maw bangtin ti tau i kha, Carino virus a ti chu maw. A natna kha a min le Carino virus a ti ding a ta chu. Zia sâng ah chu lau um zaw chu tu i gen uh chu vangam kai leh kai lo ding kihetchian lo buai buai ziang. Zingkâl i thaw, zingkâl an nêk ah le kipauchap sa. Nitâk an nêk hun leh zan lup ding ah le kipauchap sa. Khenkhatte haw chu hun dang ah le kipauchap sa hi ve nan, kikaina lo ding hem e, ti a eima leh eima vak kithep lungdam khâk, eima leh eima kithep kha khâk thei ahi ti chu i Bible hin ei gen ahi. I pauchap tak leh Lalpa, Lalpa kiti sek sam hi ve nan ti a, eima leh eima kha vak kithep khâk ah, lungmuan ei leh ei vak kipiak khâk ding kha lau um ma ma zing ahi. A tawp ni leh ka hung he kha puai a ti khâk hi ding kha lau um pen pen, khawvel ah thil lau um pen chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Châng 1na, châng 21na chun, Lalpa, Lalpa, i ti taphot vangam lût ding ahi ziang pua, ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi, a hung ti. Zia hin a gen nuam chu bang hem ti leh, ginna ga suadok lote haw chu maw, a ginna uh ga suadok lote haw, ga sua lote haw hin ahina tak uh chu a hung pawdok sek uh ahi ti i mu thei ahi. Dak ah hin, châng 20na, a nung lam châng 20na kha i vak et ahi chuleh, tichun amau chu a gau in he mai inlau, a hung ti chu. Tichun amau chu a gau in he mai inlau, a hung ti. Lalpa, Lalpa chu ti hilele ama kha lungmuanna neilo, a ginna pen kha ging tak tak lo ahi ziak ah kha thamuanna neilo, a gin ding pen kha le bang gual a hem, a bang pen tak kha gin ding a hem, a hung pian kha gin di maw, ahiloleh cross a thi kha ginchâk di maw, a thilmak bawlte kha ginchâk di maw, a lo le Jerusalem ah chawihoina tawh hung lut kha ginchâk di maw, a leh bang pen chu ging ding a hem ti leh helo khop ah ginum tak a pang, kipe zo tak a pang mi tampi um kha thei ahi. Ka taksang hi ti, Khrista ka taksang hi ti, ginna ka nei hi ti, hilele a hinna a pawdok lo kitite chu a gingcha lo keite ahiu ti i hetmil lo ding ahi. I ginchâk, i doi a pha i het chu i hinna phal khop in i hawl uh ahi. Ka thi leh ka thi, ka man leh ka man a khawk puai, zia hi thipi tâk, hinpi tâk ahi ti in mite'n a del ua, la phuaktute'n le a gen ua. Hinpi kham Jesu, thipi kham Jesu, ti'n la'n a phuak hial uh ahi. A leh eihaw'n Lalpa, Lalpa i tiu hi bangtiang kham ah chu i gin uh ahi em ti chu ngaitua kham ting ma ma zing in ka gel ahi. Ka gingchai ti ngal ah a hinna a nasep in a zui lo ahileh chu gingcha lo kei. Ti tak ah, Jesu Khrista kam suak in, ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi, a tina hin i het ding ah doi um ma ma zing chu, Jesu'n zia genna hin, zia a nasepteu haw chun vangam lûtsak ding, Pa kiang chu tut ding ahi ti a gen pua. A gen nop pen chu bang hem i ti leh, Ka Pa gingtate chun na pha, ga pha a sua ui. Ziate bep chu lût ding ahiu a tina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Vangam tunna ding ah chun zia na pha va sep, thil va bawl pen kha ahi puai. Ahinla vangam tung dingte chun zia thilpha chu a bawl sek ui. Vangam tung ding ka hi ti a kam a gen, ka gingchai ti hile le na pha sêm diak lote haw chu a tung lo dingte ahiu ti kichian tak mai in a mu thei ahi. Zia nasep chu vangam tunna dingin a gen pua, himaleh ginna dik tak chun ga pha a suang sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. I gen sek ua, ei un i gen mun ma mau chu bang hem? Baptisma chang thu i gen lai ua khan le, baptisma changte chu vangam kai ziang ding tina vang ahi puai, ahinla vangam kai dingte haw chu baptisma haw a chang sek ui ti haw i gen sek ua. Zia gual deu ah chun vangam kai dingte haw chun na pha chu a sêm sek ui. Na pha a sep ziak ua vangam kai ding hilo in, vangam kai ta dingte ahi ziak un thilpha a bawl sek ui. Jakob bung 1-na châng 22 a kipat a 25te haw ahiloleh Jakob bung 2-na sung khu sim leu chin, ginna leh nasep thu hapi'n a gen a. Hoi tak chan sim un, hoi tak chan a la sut det det le chun a, ginna chu a kung, thingkung in, theiga in tekhin di le hin, ginna chu a kung ahi. Zia na pha sep pen kha a ga ahi. A ga masa a kung hung um hilo in, thing him him, thil him him chu a kung a hung um ah, a bâk a hung suang ah, a hung pâk ah, a hung ga pan ahi. Zia chu a gen nop, zia a gen kha zia tak hin a gen hi tawh kibang ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Thilpha va bawl ziak ah, thil hoi bawl ziak ah vangam tung ding hitale hin, châng 22-na hi vak sim kit tiu, ken hung sim ing ka, hoi tak chan a la ngai unla. Châng 22-na hin, zia ni tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tamtak le ka hi sek hilo a hem? a la ti nau, a ti. Thilpha bawl ziak ah, nasep phat ziak ah vangam tung ding hile hin uh, ziate sâng ah thilpha zaw bawl i um diam uh? Kua he thitha nawdok kha? Kua he thilmak bawl thei i lak ua? Nasep thilpha bawl haw ziak ah vangam tung ding hileng chu, ziate sâng ah sêm pha zaw leh bawl pha zaw ki um lo ding ahi. Ziate hin thu le a gen u, Pathian thu hi ngei in a maw, la min in thute ka gen u a ti, Pathian thu hi ngei in a. Thilmak, thithate le nawdok, thilmakte le tamtak bawl ahiu ti ka bawl ui ti a gen, Lalpa min ah a bawl uh a tinau ahi. Pathian min ah a bawl uh hi ngei in a. A leh, zia mite hin kisuanpi ding tâk khop, kisuanpi kha mawng mawng thil chu a bawldok uh ahi, a thupi khop mai ahi ti dingin a sêmdok uh ahi. Ahinla ziate haw ziak ah chu vangam chia ding hi ziang lo ahi dan a kichian ma ma zing chu châng 23-na in ei gen chian piak ta, hung sim kit leng. Himaleh, Jesu'n a gen chu, zia gual bawlte kiang ah chu Jesu'n a gen chu, hilo, Pathian thugente, thitha nawdokte, thilmak bawlte, ziate chu ka bawl ui tite kiang ah Jesu'n a gen piak chu, keima na kiang un, nang uh thil gilo hite haw ka hun he kha puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti ta'ng ka, a ti chu la. Zia thilmak bawlte, thitha nawdokte, thugente haw kiang ah chu Jesu'n, nanghaw thil gilo hite haw hung he kha puai, ka kiang ah pat chia mang un, a ti tai. Jesu'n, nanghaw thil gilo hite haw, a ti chu. Rapture nikhua tak leh Jesu'n, nanghaw ka hung he kha puai, nang ka hung he kha puai, nang ka hung he kha puai, ei ti khâk ding khêl ah lau um zaw khawvel in a um puai. khawvel in ka ti chu, van gam tiang ah chule, van gam ti chu Jesu kengbul tiang ah chule, zia sâng ah chu lau um zaw umlo ahi. Zia Jesu'n nanghaw ka he kha puai a ti lo theina ding ah chun, tuni hing leh damte hin chance i nei ahi. Thupukna eima kiang a lianpi tak mai a um ahi. Zia chu i hinsan pen le hi ding ahi ti i gen ngam ahi. Thil gilo hite haw a ti. Thil gilo hi i ti tak leh bang ahi diam? Bangte chu thil gilo hi ahi diam? I hetthiamna dingin Bible châng khat vak sim ing ka, thil gilo hite ti chu i hetthiamna dingin Johan lekhathot pakhatna bung 3-na châng 4 bep bep hi vak sim ing ka. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 4-na chun, gitlo bawl taphot chu dan bawsia ahiu. Gitlona chu dan bawsiatna ahi. Gitlo bawl taphot chu dan bawsia ahi. Gitlona chu dan bawsiatna ahi, a ti ta e. Dan bawsiatna. A leh tuni'n nang dan bawsiat, ei lak ah hin dan bawsiat bang la nei em kiti sâng ah chun, dan bawsiat lo bang la nei em kiti leh, maw, la ti ve. Dan bawsiat bang la nei em kiti sâng ah chun, dan bawsiat lo bang la nei em kiti leh hung awm zaw thim ziang ta ai chu, answer nop zaw kilawm ai chu. I gam hung gen ing ka, i hetthiamna ding un. Nangmau mimal insung in dan la nei u. Kochuam in dan a kinei a. Gam government in le dan a nei a. Maw. Ziate haw chu bawsiat lo la nei em kiti leh, haksa tho ai chu, ei gam bang chu haksa dan chu, a law zik ka hetlo khat hung gen leng, i gam government dan a diam ahiloleh bang dan a diam ka hetthiam theilo kei khat hung gen leng. Gari a lui ziang ka kol a, insurance i bawl guat leh le ei phal talo, a lui talo ta, insurance claim thei ding ah chu bawl phal tâk lo ei ti mai u, green card ei piak ui chu. A leh insurance bawl theilo chu traffic police te'n ei mat sin u leh insurance ei don u, i gen leh le hethiam lo, amau'n ei gen kit kha chu. Claim theilo ding ah insurance bawl thei ahi, a ti chu. Claim theilo ding ah insurance bawl kiti zing chu bang um zia um mawng a diam ti ken hethiam theilo. Bawl lo ah ka um leh ei mat sin u leh sum bangzat em ka piak lo leh chu a buai hi zing zing. A châng leh bangti hem awngkâl ah ka taisan leh le ka lungthim nop diak lo, a ni tum, a zing lam tiang ah le ka lungthim nop diak lo. Tichun ka um a, insurance chu hi, insurance chu le a neite thu thui leh kilawm tak, gari neite haw thu thui leh kilawm tak, le la hi diak lo leh kilawm ti haw vel dan a chu chu le, legal tak ah chu kihek di leng kizo mai thei chu. Hile police dan a diam ahilo traffic dan ahilo khat chu kizo lo mai thei. Ti haw dan khawvel ah um i hi a, dan a tam ti ka gen nop nai chu. Zia haw dante khêl lam ah chun insung dan uh, kochuam dan, insung dan ka ti tak leh i hetthiam lo, a lian talua i hetthiam lo kha kua leh, chate haw kiang ah nu leh pate'n la khuti ding uh, la kha ti ding uh aw a ti pen kha i zui kim na vem? Pate haw le i nu, ka pite, ka pute haw na gen haw kha la zui kim na vem? Ahiloleh nang uh nupa'n kikâl ah nang un la ngaituana dan uh, la thil kigenteu kha i zui kim na vem? Dan kisiampi hile chu haksa tho tak ahi. Zuzui hi in ka ngâk ahileh, gate paw a kân ding ka nuam pua. Bawi, ka hetlo ah gate paw khu la kân lo di aw ka ti leh, i, a ti. A um a, chawm khat zaw leh a chia phei a pite lam khun gate in a pawtdok tho tho a. Bawi, gate la kân lo di aw ka ti hilo maw ka ti leh, e uai pui, ka pite gate a pawt ka hi. Maw, ti gual deu dan ah chu dan i vak siam leh le bang thiam khat kha khawvel ah chu zia gual chu um ai chu. Insung ah le Insung ate haw le gen seng puai, kochuam sung ah le gen seng puai, government ah le government in a phal lo dan chu hilo, hilele chakna bi um ahi chu. Ei gam chu zia chu i bawl leh le dan botsia ki tho tho ahi chu. Chakna bi i bawl leh le dan botsia ki tho tho. A leh bang chu hi ta di? Gitlona chu dan bawlsiatna ahi a ti. A leh ziate chu dan bawlsiatna lo i gel ding a ti. Bang thei dan i nei ve, gen khawm di ta ve leh, debate bawl di ta ve leh. Maw, gitlo bawl taphot chu dan botsia ahiu, gitlona chu dan bawlsiatna ahi a ti ngal a. Dan, bang dan a ti di gen ding uh chu. Eima vangphatna ding ahi phot leh, chatna bi zui kiti kha dan i bawlsiatna. Zia chatna bi kiti pen chu dan bawlsiatna ahi ti hesa sa i bawl ahileh chu dan bawlsiat chu kihi mai chu. Gen tam ngai lo. Gen ding a tam talui chu gen seng dang ka, eima mimal a hung gen ing ka. A lian a neu hin lungthim ah conscience a ten a ti ua, sia leh pha hetkhen theina Pathian in ei piak um a. Zia sia leh pha hettheina dan chu la zui na em? Ti hi kidong kiti. Ei dawnhu kiu a, la lungthim un nang kidawnhu a. Pathian in sia leh pha hetna a hung piak dan chu la zui na em? La botsa em? Sia leh pha hetna dan pen chu la zui na em, ahiloleh la botsa em? I zui sâng un i bawlsiat uh tam zaw ma ma dingin ka taksang ahi. A leh, bang a ta di i maban ding uh chu? Zia khawvel dante haw leh kivaipuakna dan khenkhatte haw zosia hi eima sia leh pha hetna dan ah pha i sak dan tak un i zui na vem? Ahiloleh eima mimal hinkhua ah hin pha i sak dan tak un i um un, ziate chun ga pha suang na em le? A ga pha ta pha ziang, midang in ne theilo ahileh chu ga phalo ahi. Mihingte hi social being i hi a, nang â ding bep a pha kha ga pha hilo ahi. Nang chu midangte â ding la hi, ahiloleh nang lengtang khawvel in hing ziang tan la, a nuam di chu. Maw, a nuam di. Nang â ding bep la ngaitua tho tho leh khawvel ah hin nang bep hing ziang hita lechin a nuam di. Lenna zosia le nang â hi ziang di, bus zosia le, gari zosia le nang â ding ziang, sum leh pai zosia le nang â hi ziang, nêk leh châk dingte zosia le nang â ding hi ziang. A nuam di. Zia kikâl ah chu ka gen daw nuam chu thil dang ahi puai. Pha i sak dan ua i um uh chun, ken chu pha ka sak dan in ka bawl nai la ti chun, zia chun ga pha a suang na em? Ga pha kipâk um a suang na em? Zia ga pha i ti tak leh chu nang â ding bep hilo, midangte â ding ah le ahi ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Midangte â ding ah le kipâk um ahi na em ti kha kingaitua ngai ahi. A chung lam ah i gente haw zosia chu bawl hoi kisa ma ma la, Pathian pom tâk hi kei lo um khâk thei ahi ti tuzan hun ah hin kigeldok thak le hin, zia chu hemil lo le hin ka doi ahi. Eima leh eima kithep lungmuang ah, gawtmun â dingin thêm lungdam in Setan in a chia zing ui, aw gospel ko kin in ti Thadou pau la phuaktu khat in a la phuak kha la, zia chu um khâk thei ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin eima kithêm Khristian i hi khâk ding ka lau ma ma ziang a, zia chu i hilo tei tei guat ding uh ahi. Eima leh eima kithêm lungdam ah gawtmun ah chia ding lau um sâng ah lau um zaw thil dang a um pua. Pathian thu ah kinga lote, amau ah kinga ziangte, a thilbawl ua kingate haw chu gawtmun a tunna ding uh chu, meidil a tunna ding uh chu i Bible in Mathai bung 13na ah hin hitin a kizik a, vak sim leng. Mathai bung 13na ah hin kichian tak mai in a zik a, châng 41 tawh 42na hin hitin a kizik a. Mathai bung 13na, châng 41 a kipat ah 42. Mihing Chapa chun a vansawlchâkte sawldok intin, a gam ah kipat in migilote leh mi gitlosakte chu hun la khawm intiu in. Maw, ama leh ama kithêm lungdam leh Setan in ziate ding ah, zia bawl ding ah chu a thep lungdamte haw chu vansawlchâkte'n hung man khawm intin uh, bang law di? Châng 42na, hâltuina mei ah pai in au, zia tak ah chun ka leh ha gial um ta'n a. Hâltuina mei ah chun hung pai intin uh, nang chu hâltui lo ding ahi. A sak dan genna hâltuina mei kiti mai mai ahi, nang hâltui lo ding ahi. Ziaziak ah chun zia mun ah chia ding hi i um khâk ding ka lau. Zia mun ah chia ding i um khâk ding hi lau um pen. Kochuam kiti chun zia chu a lau pen ding ahi. Zia chu i lau ziak un suapite, zia mun ah kumtuang hun mat ding chu lau um ahi ziakin, zing nitâk kipat ah khun Bible seminar, kumtuang hinna thu kizilsakna program nei gua i hi a. Kingaitua thak i tiu. Eima leh eima kithêm Khristian i hilona ding un, Bible thu kizilsaknate ngaikhawk in, i leng tak ua van gam i chia theina ding un kisingsa i tiu, i lungthim uh pe thak i tiu. Lunggel, i lunggel i ngaituanateu pe thak i tiu. Zia chu hitalo a, hethiamte chun ngaikhawk zaw sêm in, thupi sa sêm in, ngainuam zaw sêm in, thanuam zaw sêm in pan lai tiu. I lawi i pa, i insak inthangte haw le zia kumtuang gehen meidil ah chu um diu lau um ahi ti he in, i chial thei thei chial i tiu. Lalpa, Lalpa i ti taphot van gam lut ding ahi puai ti um zia tak chu Khristian kiti tamtak maite van gam kai lo ding um ahi tina ahi. Ziate lak ah chun zia tak ah hung taikhawmte hi i pankhâk ding uh lau um ahi. Zia tak ah chu i um lona ding un, eima leh eima kithêm i hi kha em? I Khristian hina dan, gapha ka suang na em? Dan ka botsa em? Tite kha tu zan un a kingaitua thak i tin. Pathian lam bêl kit i tin uh. Pathian thu kizilsaknate pang in i leng tak ua van gam tung thei ding hile hin ti i doi pen ahi ziakin, zia chu i chan theina ding un a thu tawmchai gen thâkteu chu Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta inla, chan chun gen ing ke, kipak e.